Li fam tiv vam he, nim lub tsev os, zoo zoo xws li ua tais tsev, nim tus me koob kub, nim coj mus faus rau nim tes mus qab cub no tshwm ib yam, nim coj mus txha liam los tau liam ua, coj mus sawv vam los tau vam, nim coj mus yuav dab los tau dab yam na, tsib txhoos npom xyov cuaj. Zoo li zaum no nim sawv lim tsees los mus ciam no ciam tswv ciam fam tiv mus ua tais lub tsev zoo zoo xws li ua tais tsev os, nim lub vaj ces twb zoo zoo xws li fam tiv vam he, nim tus me koob nyiam ces nim coj mus faus rau nim tes mus qab txha los tshwm ib ceg, nim coj mus txha liam los tau liam ua, coj tsev los tau tsev, mus los tau tsheb no, tsib txhoos npom xyov cuaj. Zoo li nej ciam no ciam tswv ciam fam tiv mus ua tais, tub tim tawg toom li plaws, faj seeb sum muag theb si nthawv, thaj poob laus neeg nrog qas rawv, nim tus nyiam kuj yuav ntau los mus ua lub daws. Nim me tub kwv tawm rooj li plaws, faj seeb sum huam theb si nkhoj, phaj peeb laus neeg nrog qas ncauj, nim tus nyiam txiag yuav ntau los mus ua lub dog na, tsib txhoos npom xyov cuaj. Zoo li zaum no nej ciam no ciam tswv ciam fam tiv mus huab tais, tub tim tawm rooj li plaws mus tsum ntuj los ntuj tiam ho, tub kwv tawm rooj li plaws mus tsum lub teb los teb tug, nim qab vaj tiam yawg cuam caum cuam mus hauv nyiam ho hauv loo yog yim caum yim kuj kub no, tsib txhoos npom xyov cuaj. Zoo li nim ciam no ciam tswv ciam fam tiv mus huab tais, nim tus me koob nyiam ces thaum nim no los no tsis tas, siv los siv tsis txog, muab nrog li ntoo rov nrag tiam, ntiaj teb tiv faj yeem ces yuav tuam thiam ces tau li thawj ua nim cuam mus txha nyiam ho tsib txhoos npom xyov cuaj. Zoo li nim tus me koob kub, thaum nim no los no tsis txog, siv los siv tsis txog no ces muab nrog li ntoo tuam nrad tus, kwv tij neej tsa pej xeem huab hwm ces yuav tuam rub tau li thawj ua nej yim mus txha kub os, tsib txhoos npom xyov cuaj. Zoo li zaum no nim ciam no ciam tswv ciam fam tiv mus huab tais, me tub tim cai tawm rooj li plaws mus txog hav, thaum nim no los no tsis txog, siv los siv tsis tas, muab li ntoo pub qib neeg kev tsav nrog nim na, leej hlob tau hnav ces yuav hais zoo siab, npuam tes los ntaus tawg thiam, thiam me tub tim cai sawv lim tsees rau nruab nrab, kwv tij neej tsa pej xeem huab hwm ces poob li tshaw rau ob phab no, tsib txhoos npom xyov cuaj. Zoo li me tub kwv tawm rooj li plaws mus txog nraum tod, thaum nim no los twb noj tsis tas, siv los siv tsis txog, muab nrog li ntoo pub qib neeg kev tsav nrog nim no, leej yau tau no ces yuav hais zoo plawg, npuam tes ntaus tawg txhawb, txhawb me tub kwv sawv lim tsees rau nruab nrog, kwv tij neej tsa pej xeem huab hwm ces poob li tshaw rau ob tog no, tsib txhoos npom xyov cuaj. Txhab nyiaj txhab kub lus Hmoob xwb, lo lus Nplog ces yog thaj nas qhas nyiaj lawm ntag, nej muaj thaj nas qhas nyiaj lawm ntag hos. Nej tau tias yog peb lauj no thiab ntag hos. Zoo li zoo lus tuam no tsib txhoos npom xyov cuaj zaum no, nim ciam no ciam tswv ciam fam tiv mus huab tais, Niam me tub tim ces ua siab tiam li yeej ib npoo ntau, ho me tub kwv los yuav tau ua siab tu li yeej. Xws li moo ntawd nim tawm rooj plaws mus txog txoj kev twg los kwv tij neej tsa pej xeem muab hwm ces tos nim kev hawm poob li chaw. Siab tiaj siab zoo npaum li qhov na, kuv muaj daim no ua qhov lawm. Koj mus txog twg kwv tij neej tsa raws yus ces thiab muaj tus thiaj yuav ua nom ua tswv no. Ho yog thaum koj mus qhov twg lawv tsis kam raws yus qab no ces yus tsis zoo li no, daim ntaub no ne, tsis muaj leej twg thiaj ua nom lawm no ces nej yuav tau teb peb mam ua li ntawd lawm no thiab os. Zoo li zaum no nim ciam no cia tswb, ciam fam tiv mus huab tais me tub kwv, ua siab tu li yeej xws li moo ntawd os tub tim ces ua siab tiam li yeej xws li moo ntawd nim tawm rooj plaws mus txog xub kab twg los kwv tij neej tsa pej xeem muab hwm tos nim kev hawm dai li dau no. Tsev txoos npom xyov cuab zoo li nim ciam no cia tswb, ciam fam tiv mus huab tais nim lub vam ces twb zoo zoo xws li fam tiv vam ho nim lub tsev zoo zoo xws li huab tais tsev, nim lub rooj tag yuav kaim nraug li yeej xws li loos qhov rooj txuas ua nrees nrees xws li xwm mus loos cov nim tawm plaws rooj tag rooj txuas los muaj zoo pab zeem pab muag nram riam phom ncig li yeej los mus ua tus zov no. Tsev txoos npom xyov cuab zoo li nej ciam no cia tswb, ciam fam tiv mus huab tais nim lub tsev los zoo zoo xws li huab tais tsev os. Nim lub vam ces twb zoo zoo xws li fam tiv vam, nim lub rooj txuas ua nrees nrees xws li looj thais ho rooj tag yuav kaim li yeej xws li xwm mus looj cais nim tawm plaws rooj txuas rooj tag los muaj zoo pab zeem pab muag nram riam phom ncig li yeej los mus ua tus saib no. Tsev txoos npom xyov cuab zoo li zaum no nim ciam no cia tswb, ciam fam tiv mus huab tais nim qab vaj yawg 99 pab mus zaub qaub, hauv looj yawg 88 pab zoo mus zaub qis, nim tawm plaws rooj tag los muaj zoo tsheb toom tsheb laug nrov nroo li ntws nrov luag thaum ho tawm li plaws rau rooj txuas los muaj zoo dab toom dab laug nrov nroo li ntws nrov luag chim os. Tsev txoos npom xyov cuab zaum no nim ciam no cia tswb, ciam fam tiv mus huab tais nim pem ntus ces dab toom dab laug ya nrov nroo li daws, nim pem teb dab toom dab laug ya sis noob tsawg, nim nrag tiam ces cuab peeb cuab zeem nram riam phom teeb ua tsheej pawg, ntiaj teb phim fab zeem luag tuaj pom ces luag ntshai, luag tuaj paub nim ces luag ntshaw, yuav puas nrog nim tuav tes los mus ua kwv npawg no. Tsev txoos npom xyov cuab. Qhov no zoo tas zog li lawm, kuv tsis tau pom dua li thiab nej puas tau pom thiab? Twb muab lub hav no los foom rau nej no, cov tus ntxhais tsis pom lawm no, nej yuav tub tom ntej no tsam nej no. Ua li no txiv, tab sis xav kom txiv tseem nyob peb tib tsav nyob rau los saib, muab txiv thauj mus. Tab sis cas pawg lawm, kawg niam txiv, txiv tso peb tseg los txog peb tau no peb lam ua neeg thiab. Kuv kuj twb tsis xav ua lawm thiab lawm, yog txiv tuag lawm ces kav liam lawm xwb thiab. Yog nej tsis tshua kam teb kiag tias, txiv, peb mam yuav qhov no lauj, tsam muaj hmoo thaum ntej no twb yog nej ntag os. Kuv muab txiv coj mus tso rau lub me zoo ces thov tso xwb koj twb tsav nyob thiab lawm. Thaum ntej no kuj xav tias ntshe lam tso tag tab sis no peb yog tub twb nyob nram tshav nyob tas ne. Ces peb mam paub tias, ces nej puas qhov no muaj tiag thiab sav. Ua li twb tsis yog tus tsav thiab, tus me kas li ua ib qho nyob lawm thiab ne, peb twb tsis tau no tias. Yog nej mus teb no tab sis mas nej tsav nyob txog nej quaj tias, cas txiv tsis nrog kuv caij kuv sim xwb. Kuv twb muaj li ntawd los. Tab sis thaum pab ces lawv thiaj coj tso coj pw thauj no yog txog saum twb tsis tuaj, kua muag los li tiag. Kua muag tsis raws xav tias niam txiv twb tuag tas, xav tias niam txiv tsis saib ceeb no tsis quab no kua muag los li ntawd. Xav kom txiv nyob nej twb tsav lus fais tsawv nyuj nyob tod pab nej ua cuag no thiab na. Nej yog tub no nej ua ces kuv yeej pab nej no thiab. Sawv daws thiaj tias tsav no no xwb ces peb cov laus tas os, nej pib ua ces tau pab nej thiab. Zoo lus tuaj, zoo li zaum no, nim cia no cia tswv cia fas tiv mus huab tais, nim peb ntus ces dab thoom dab laug ya dob doog li diam ho, nim peb teb dab thoom dab laug ces ya sib hloov tsaws li ntxias, nim tias ces cuaj poob cuaj zeej ntas thiaj phom teeb ua tsheej thiam, ntiaj teb ris fab zeem luag tuaj pom ces luag ntshai ho, luag tuaj paub nej ces luag nyiam na, tsis txhob npom xyov tsuaj. Ntshaw qhov no tas zog li lawm. Ua neej nyob ces koj ua neej zoo lawv ntshai mas thiaj ntshai ntshaw ntshaw thiab os. Ho peb ua neeg ces lawv ntxub xwb lawv tsis ntshai li na. Peb ua zoo neeg ne, xav kom ib toj no rau rov mas sim tshav nyoog toj pem no no. Ua teeb tseem pawg, thaum nyoog rog tias, tsis teb peb no txiv no ntag ho. Zoo li zaum no nim no cia tswv cia fas tiv mus huab tais, nim qab vaj es twb yawg cuam cauv cuam ntswg mus tiam ncaj ho, hloov es yawg yim cauv yim txwm mus tu mab es yuav laim tus tsheb thoom tsheb laus nrov nroob li ntws mus tso tus ab phau, nim tawm plaws thoom tag rooj txhua no muaj zoo pam teeb pam ua liam ia teb chaws ci ntsa li puag. Peb ntag lauj. Cov txiv xaiv no thaum peb hais twb tsis tau muaj hais fab no, ho hais ces lawv coj fab tuaj rau nej tag ne. Ces kuj yog thiab tiag lauj no. Hais ces muaj tuaj lawm thiab. Zoo li zaum no, nim cia no cia tswv cia fas tiv mus huab tais, nej qab tsev yawg cuam cauv cuam ntswg mus liam ntev os, hauv loos yawg yim cauv yim txwm mus tu qhev, laim tus tsheb thoom tsheb laus nrov nroob li ntws mus tso tus ab ciaj, nim tawm plaws rooj tag rooj txhua los muaj zoo liam ia teb chaws ci ntsa li iab no, tsis txhob npom. Zoo li zaum no, nim cia no cia tswv cia fas tiv mus huab tais, nruab hnub muaj neeg los cheb nim chaw ho, hmo ntuj los muaj neeg los ntxuav nej taw os. Nruab hnub muaj neeg cheb nej tsev, hmo ntuj los muaj neeg los kho nej lev, sawv ntxov ces muaj qhia los thov ntxuav nej tes no, tsis txhob npom xyov tsuaj. Zoo kawg li lawm, qhia thov ntxuav tes li ntawd, nej puas tau pom qhov ntawd thiab? Pom lawm. Kuv pom nyob tom tab laj peb xab tod ntag ho. Peb nyob tom tab laj peb xab no ces nim no uas cia li Suav thiab cia li Nyab Laj no yog lawv tuaj ces koj pov nyiaj rau xwb, nej thiaj tus noj ntag ho. Kuv yog nej mas kuv ua li na txiv na. Ces lawv koj nyiam li cas ua tas li os. Zoo li zaum no, nim cia no cia tswv cia fas tiv mus huab tais, nim vaj vaj txuj cuav twb yawg tuam ua. Zoo li nej thawj tsis neeg ces yawg zoo zeem los chim muag, nim vaj vaj txuj cuav twb yawg tuam hais, thawj thawj tsis neeg ces yawg zoo zeem los zeem khais os. Zoo li nej cia no cia tswv cia fas tiv mus huab tais, nej chim muag ces chim zoo zeem lawm nej muag eev, nej thawj thawj tsis neeg ces pab zeem pab muag ntam thiaj phom sawv tsees mus thaj seeb os. Zoo li chim muag chim zoo zeem lawm nej muag kos, nim thaj thoob tshwm meem ces pab zeem pab muag nrog nim mus fam ho no, tsib txoog npom xyov cuaj, zoo li nim ciam no ciam tswv, ciam fam tiv mus huab tais, nim thaj thoob tshwm meem yog txhia xyoob txhia vaj poob es, paj peeb laus neeg nrog nim mus sib yeeb es, no los muam neeg los mus tiam ho, txog chaw haus muam neeg sawv los mus teev no, tsib txoog npom xyov cuaj, zoo li nim thaj thoob tshwm meem ces yog txhia xyoob txhia vaj poob es, paj peeb laus neeg nrog nim mus sib ntxias es, txog chaw haus muam neeg sawv los mus teev ho, txog chaw no los muam sawv los mus tiam na, tsib txoog npom xyov cuaj, zoo li nim rov qab los sib looj es, nim qab vaj tsib taug es pab zeem pab muag, ntam riam phom cia li yeeb zog nim zoo zoo mus thawv xyoob, nim rov qab los mus sib ntxias es, nim qab vaj hauv liam ces pab zeem pab muag, ntam riam phom cia li yeeb zog nim zoo zoo mus thawm niam no, tsib txoog npom xyov cuaj, zoo li zaum no nim ciam no ciam tswv, ciam fam tiv mus huab tais, caj teb ces chaw no es tso li thuav rau nim tuav, pem xeev huab hwm ces tso phov rau nim yuav, zoo li teb ces chaw no es tso li thuav rau nim sawv los mus ua no, kwv tij neej tsa pem xeev huab hwm ces tso li thuav rau nim los mus ua tus coj no, tsib txoog xyov cuaj, zoo li nim ciam no ciam tswv, ciam fam tiv mus huab tais, nim nyob lub tsev siab lawv 99 kauv chaw ho muam lawv 88 kauv cai, kwv tij neej tsa tsuas tau nim pab es, pem xeev huab hwm ces thuam yuav nim hais no, tsib txoog npom xyov cuaj, cia nim ces rau li tso lub poom ntau toog ntawd pob tus ntawd dub, nim me tub tim tub, me kwv tim nug vauv, yuav los zaum li tsaws noj tus nyiam hnub, cia me tub kwv zaum li tsaws lub poom ntau toog ntawd pob tus ntawd ci, ntiam teb kwv tij neej tsa pem xeev huab hwm ces yuav tuam cia nim tus pab zeem pab muag, thov yuav nim tus nyiam hli no, tsib txoog npom xyov cuaj. Nyiaj hnub ces nej noj, tab sis nyiaj hli no ces tuaj cia nej tub tig tub taws, pab zeem pab muag ces thaj tas luaj no no, mus Nplog no, ces nej mam tsab nyiaj hli rau los xwb no na. Nej twb tsis tias peb no lauj. Zoo li zaum no, ciam no ciam tswv, ciam fam tiv mus huab tais, cia me tub tim ces los zaum li tsaws rau nruab, ciam no ciam tswv, ciam fam tiv huab tais, kab tag ntiaj teb no es cuaj meem ntus ho yim meem nra, cia me tub kwv los zaum li tsaws rau nruab loos, yuav ciam no ciam tswv, ciam fam tiv huab tais, kab tag ntiaj teb no es cuaj meem ntus ho yim meem nroog no, tsib txoog npom xyov cuaj. Zoo li no lam li yawg txiv xaiv wb tuam ces wb yuav tuam mus muaj nim tus ces tswv, nce fam tiv huab tais, coj tuam ntuag xws li tus nce tsua, tshwj tseeb los mus txim huab. Zaum no nim ciam no ciam tswv ciam fam tiv huab tais, nim ua ob faj peb tiam rau tom qab los tsis muaj leej twg yuav sawv los rhuav. No los txog tej mam ncej tsis dua ntsis rau nej na. Zoo li zaum no lam li nkawd txiv xaiv wb tuam ces wb yuav tuam mus muaj nim tus nce no nce tswv, nce fam tiv huab tais, coj tuam nreb xws li tus nce zeb, yuav sawv tsees los txim teb, nim ciam no ciam tswv ciam fam tiv huab tais, nim ua ob faj peb tiam rau ntej los tsis muaj leej twg yuav sawv los tshem. Tsib txoog npom xyov cuaj. Kev nom kev tswv ces los xaus li no os. Ces uas twb cog ncej nom ncej tswv rau nej ces yuav li ntawd na. Lub nyob mus ces xub ntiag lav txog twg ho yog no tus twg txawj tsheej los kuv mam hais.